Maghi kènè' engko' rèya la mandiri, odi' kerras, dâpa' man-dâ'emman marantau Kalimantan, Samarinda, dâpa' ka Jakarta, dâpa' dâ'emma man-dâ'emman. Mon tadâ' engko' kabhâr ro itu saporana engko' sibuk, super, sibuk, super star sibuk, molaè tao kabbhi orèng. Dhâddhi engko' kabbhi molaè tao jhâ' engko' rèya maghi kènè' odi' kerras. Yâ, engko' nyerra otangan pèssè 0,5 juta, terro beccè' bârung. Yâ, nyerra otangan 0,5 juta, engko' kèng ro' Pandigiling Sorbhâjâ, ro' Putra kanca-kanca, terro beccè' bârung rè polè. Yâ, kèng mon sampè' engko' usaha rè ta' molaè awal 60 juta. Molaè pembangunan awal kabbhi rè kèng 60 juta, billahi. Hari ini sampai ke depan, kalau Abdullah Sampang tidak bisa buat konten, tidak ada kabar di YouTube, buat teman-teman semuanya, berarti saya itu lagi sibuk dengan warung saya, ya. Ya, pokoknya hari ini saya renovasi juga, renovasi kembali warung saya, ya. Seperti biasa, butuh tukang lagi. Sudah berapa minggu jualan, ya hasilnya segitu-gitu, ya. Diperbarui lagi. Seperti yang di luar ini. Tuh kan, seperti yang di luar. Sibuk. Dhâddhi, mon ta' bisa konten, konten luar. Kabâlâ ka rèng Madhurâ jhâ' engko' bârâmpa asli, ya. Bilang sama orang Madura. Bârâmpana ghâbây tokang kèng tang bârung bâbeccè' polè, ghâbây korsè polè buntengnga, ghâbây buntengnga bâri' korsè polè. Warkop abal-abal la biyasa mon ta' èdhântèna ta' bisa ko' kalowar. Apa polè molaè ka Madhurâ? Pan polè engko' sampè' molaè ka Madhurâ? Iki ta' bisana. Nga' lambâ' polè nge-vlog ka Lon Malang, ka Camplong, ka apa dâ' engko' ta' bisa, tarètan, ya. Dhâddhi, biasanya para subscriber aku di mana pun Anda berada, kalau hari ini perihal Kalau saya sudah fresh lagi, insya Allah kalau pulang ke Madura lagi atau bisa punya teman lagi untuk diajak nge-vlog ke mana. Pokoknya hari ini dan seterusnya saya nggak bisa keluar dulu di warung. Pas ta' tao. Yâ kèng mon sampè' padâ iyâ ta' bisa, abâ'na paghi' kènè' usaha, ta' iyâ, Pak? Abâ'na paghi' kènè', ta' iyâ, Pak, to? Paghi' kènè' abâ' la cè' usahana. Paghi' kènè' engko' rèya, ta' iyâ, Pak? Paghi' kènè' engko' rèya la mandiri, odi' kerras, dâpa' man-dâ'emman marantau Kalimantan, Samarinda, dâpa' ka Jakarta, dâpa' dâ'emma man-dâ'emman. Apa polè ka Sorbhâjâ Sidoarjo. Yâ kèng mon sampè' polè kèng, yâ kèng mon sampè' kèng pagghun usaha rè padâ kèng la ta' tao kèya usaha kèng ta' saserro kèya engko'. Abâ' la usaha paghi' kènè' terro dhi'-andhi'â, usaha kerras matè nyongsang nyonglèt, Pangèran Ghustè Allah. Yâ, mungkin ghi' pagghun ta' èberri' èpènèt, èpècel, èpènyèt, èpènyèt kèng la pagghun. Arang bâdârâng, arang bâdârâng, ayak bâdâyak, asak marasak, kèng la pas ta' tao kèya sè ngoca'a. Dâ' iyâ, tarètan. Pola la abâ' la cokop sangsara molaè paghi' kènè' odi' kerras dâ' iyâ rowa, yâ. Iyâ, saporana ta' tao ko' bisa ko' sibuk, super sibuk, superstar sibuk. Ta' bisa sè ngoca'a kèya engko', pokokna ko' satèya alako kerras ghâllu. Mabecce' bârung, lako laghân dong sabhârâng. Engko' anyar lako laghân, anyar marè Aqua, bârâmpa kardus, Aqua rajâ, Aqua kènè', bâdâ kabbhi, tarètan. Iyâ, mungkin ghi' Pangèran ta' èberri'. Iyâ, mungkin tang usaha ta' èberri', jhâ' abâ' la marè usaha. Apa yang disuruh Allah sudah saya laksanakan. Iyâ, pas ta' tao kèya sè ngoca'a. Sè Aqua kènè' ya' la bâdâ. Mie pol satelasa, kopi pol tang terenteng. Lor apa ta' bâdâ marè kabbhi, jhâjhân kabbhi bâdâ kabbhi, engko' usaha juwa' du kardus sera jâ. Du kardus Aqua polè juwa' bâdâ polè duwâ'. Iyâ, engko' ghi' korang bârâmpa, ghi' bânnya' kana' sekitar ngabis juta aghi. Ghi' korang ènoman polè ebbâ', ghi' korang rèya ebbâ', karè Fanta, karè Sprite, karè rèng-sabhârâng, karè bunadâ'ân. Iyâ, kèng mon sampè' engko' rè kèng bi' Allah Ta'ala ta' èberri' polè. Iyâ, kèng la ta' èberri', iyâ, kèng la ta' tao, kèng la tang jhâlân, tang nasib. Kèng la tang nasib, abâ' pènga' rèya, yâ. Iyâ, kèng la ta' tao, abâ' paghi' kènè' kerras, usaha kerras. Modal cè' bânnya'na polowan juta sampè' para' atos, sampè' para' 100 juta, tarètan, abâ', yâ. Yâ, engko' kan satèya udah. Ajâgâ bârung fokus, ta' YouTube-na ghâllu. Engko' ghi', yâ. Yâ, seperti biasa, dâ' rèng mellè lon-salonan, iyâ. Satèya ghi' bârâmpa renovasi, ta' bârâmpa arè kana' akhirna kana'. Tao molaè juwâl polè, ghi' ta' tao. Yâ, fokus ghi' renovasi ghâllu. Kabbhi orèng, biko kabbhi molaè tao jhâ' engko' rèya ghi' kènè' odi' keras. Yâ, engko' nyarè otangan sè 0,5 juta, terro becca' bârung. Yâ, nyarè otangan 0,5 juta, engko' kèng ro' Pandigiling Sorbhâjâ, ro' Putra kanca-kanca, terro becca' bârung rè polè. Yâ, kèng mon sampè' engko' usaha rè ta' dhâddhi polè. Yâ, iyâ, urusan polè kèng ta' tao sè ngoca' engko' rè, Tan. Mabecce' polè bârung engko' molaè paghi' kènè' odi' keras. Paghi' kènè' odi' keras, ta' teman nyaman, odi' marata dâ'-padâ setro kèng dhi'-andhi'â. Abâ' la cè' usahana paghi' kènè' keras, tarètan. Awal, molaè awal 60 juta. Molaè pembangunan awal kabbhi kèna 60 juta, billahi. Pembangunan awal. Iyâ, marè kabbhi marè ngabi' 60 juta. Rèya polè bhuto polè 0,5 juta, becce' polè, yâ, adâ' èberri' bangku polè, rè kan? La bâs jablasan bi' engko' ka bârung, rè, bâs jablasaghi. Kèng la ètong pas, kèng la pas bâs jablasaghi ka bârung, rè, bi' engko'. Èjablasaghi, èsilangaghi, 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 èsilangaghi. 0,5 juta polè engko' ènjhâmaghi ka Pandigiling, èsilangaghi. Pèssè kabbhi pola-polaghi rang silangaghi, bâs jablasaghi 0,5 juta ka bârung rèya. Kèng mon sampè' ta' berhasil, iyâ ta' tao sè ngoca' engko', tarètan, sa-serrowa engko' tegghâ ta' tao. Engko' paghi' kènè' pèssè setro andhi'â, kèng la pas tegghâ patèn nyonyel. Kèng sara setro dhi'-andhi'â, tarètan. Kita abinè. Mon tang modal rè sampè' kèng ka modal. Mon jhâ' kèng ka modal abinè, engko' modal mokka' bârung, mongko 70 kalè abinè. Yâ, ojo, Pak, ojo, ojo. Ojo ngono, ngono aè. Yâ udah la marè. La kaè bânnè marè. La marè lè sèttong mèja la. Lè saarè. Oh, iyâ. Kèng malè bârâ tao, tarètan. Jhâ' kèng odi' rè kèng la cè' kerras, yâ. Odi' paghi' kènè' engko' kèng abâk karabik. Abâk kacibuk.